Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no kuv tuaj mus ua si na, kuv tuaj mus ua si thiab kuv yuav tuaj mus yuav noob nplej coj los ua na. Kuv tuaj txog ntawm no es kuv nyob ntawm no kuv thaij thiab kuv yees qhov chaw no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Hauv lub tiaj hauv no nws muaj ib tug dej loj heev na. Tus dej hauv no nws ntws deb heev los na. Hauv lub tiaj hauv nws yog ib lub pas dej tauv loj heev na, tam sim no yog lawv muab tso los xwb os. Thaum uas lawv tsis tau muab tso ces hauv lub tiaj hauv no yog ib lub pas dej ntsuab xiab xwb na. Tam sim no lawv muab tso ces nws puv tuaj tsis txog hauv ne yom. Tus dej ces nws ntws qhov puag pem no los na, ntws puag pem no los, ntws los rau hauv no na, ntws los rau hauv no es ntws los rau puag nrad na, ntws los puag nrad los puag tid. Tam sim no ces nws yog ib tug kwj deg xwb os. Tab sis thaum thawj uas lawv tsis tau tso ces lub tiaj ntsuab xiab hauv no ces yog pas dej tauv xwb na, pas dej tauv lawv thaiv ua hluav taws xob na. Tam sim no lawv muab tso tas ces lub tiaj hauv no ces lawv ua ib co nplej rau hauv lawm. Lawv ib co nplej thiab tej qhov cog tau pob kws no los lawv muab cog pob kws lawm na. Ces ntawd tsoom phooj ywg uas tau pom thiab tau saib sawv daws, nej saib hauv no yog ib qhov chaw zoo nkauj heev, thiab yog ib lub pas dej tauv uas zoo nkauj heev na. Tam sim no yog nws tsis muaj dej xwb na. Ib pliag kuv mus txog rau qhov chaw uas nws tseem muaj dej no ces kuv mam li muab yees thaij tso rau peb sawv daws tau pom na. Ib pliag kuv mus txog rau nram hav no ces nws muaj dej lawm kuv mam yees tso rau peb sawv daws tau saib na. Ntawm no yog toj roob xwb. Os, ntawm no ces yog kas feb xwb na. Cov kas feb no ces yog Nyab Laj li cov na. Cov kas feb no yog Nyab Laj li xwb. Tam sim no cov kas feb no ces los nag ntuj nag tuaj lawm ces nws fab fab na. Tam sim no ces Nyab Laj tab tom luaj na, tab tom muab maiv luaj luaj puag nrad na. Tab sis nyob deb deb ces ntsia tsis pom li. Hauv lub tiaj hauv no ces nws zoo nkauj heev na, nws zoo nkauj heev. Tus dej no no ces zoo nkauj heev, tus dej ces nws ntws qhov puag pem los, ces nws ntws los li no li no los rau puag nram hais tias lub pas dej tauv na, tiam sis lawv muab tso ces nws nqig lawm, nws nqig ces nws puag nrad yom, puag tim qhov uas kaj kaj puag tid ces nws tseem puv tuaj txog tid na. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib pliag kuv mus txog rau qhov chaw uas ntsia pom lub pas dej no ces kuv mam li muab yees thiab thaij tso rau peb tau saib ntxiv dua na. Es peb saib li no xwb, ib pliag kuv mus txog nrad no kuv mam li yees dua rau peb sawv daws tau saib na.